Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Донбасс йакӏвшауа йазалху операция йалу атанк рота акомандир Пӏаз Ринат «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Хъвдакъвцӏара ду зпщылу алацӏара тлахан лырпхарта апны уыс гьылмачӏым малоабазинск абзазагӏв Орчыкъва Ася. Дрыкъвакӏта йтагылу азъазара апхьарта асквш 2021 Россия Федерацияла йайгъьу апхьара гӏаныршартаква зхьзу анкъвакъвра йалауреатхатӏ. Россия Федерация Президент йунашвала хӏхаквлагӏв, Къвбина акыт йауу Донбасс йакӏвшауа йазалху операция йалу атанк рота акомандир Пӏаз Ринат «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Мариуполь архвитхрала айбащраква рпны алейтенант ахӏба Пӏаз Ринат дызквчӏваз атанк гранатаущтгала гӏван йгӏайхстӏ. Йадзаз ахвыртаквагьи дрымпшуата хъацӏара злу хӏофицер йэкипаж рыцӏа йъашварагӏварадаз ашӏыпӏа йалайдатӏ, уадыргӏвана йаргьи йтшдырра йчвыдзтӏ. Йхӏагӏву арчвхъвага агоспиталь апны йквнадыргатӏ. Ринат йызгӏвадара тӏакӏв йанбзиха, йазалху операция алагангьи йапхъахауата йцриква йбарныс рпны дгӏайхтӏ. Ауаса дгвжважвитӏ йыгӏвзачва айсуа дхъынхӏвыхта йазалху операция ацӏыхъва йнадырдзырныс. Арыпхьагӏвчва рдырраква йаладырхӏауа аинститут апны Россияла асквш абжьагӏвы 2022 ареспублика анкъвакъвра афинал акӏвшатӏ. Арегионал этап апкъ йтата анкъвакъвра йалакваз йцӏыхъвахуз архъвыхраква йырхъыстӏ. «Моя педагогическая концепция» темала йгӏачважватӏ. Абжьагӏвчва азхъвыцрала, ардыррала, аквчважварала рылшараква гӏадырбатӏ, ръачӏвагӏадырра швапхала азаджв-азаджв тшицагӏвишатӏ. Ари анкъвакъвра хачӏвыта апахь йаргылуа арыпхьагӏв ачӏвагӏа ахв хъагалра акӏвапӏ. Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна анкъвакъвра йалаз зымгӏвагьи драйхӏвахӏвтӏ, апхъагылагӏвчва адипломква рквналыргатӏ. Ари анкъвакъвра далан «Дружба» сабигӏазарта абжьагӏвы Байрамыкъва Инетагьи. Сынхитӏ, чвгьата йсгвапхитӏ, бзи сырбитӏ. Асабиква бзи збитӏ. Щарда цӏитӏта сынхауамца ара аконкурс «Воспитатель года 2022» ауи сазгӏайтӏ. Йгьсыздырам, йсзычпауа, йыздыруа ауагӏа йдсырбарныс стахъыта, ауаса ара аконкурс апны сгӏайтӏ. Асадик шхъыртӏыз салагатӏ, сынхатӏ, йсгвапхитӏ, швабыжта йсгвапхитӏ, асабиква бзи збитӏ, асабиква сара бзи сырбитӏ. Йгӏасайгвыргъьитӏ, саргьи срайгвыргъьитӏ, ауасамца хӏынхитӏ. Агӏапынла акыт абзазагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи уыс рщардапӏ, йауа ухӏварыквын, хъвдакъвцӏара ду зпщылу алацӏара йлъаханпӏ. Малоабазинск абзазагӏв Гӏвырчыкъва Ася 5 сквша цӏитӏта луатра апны йанлыргӏалыз арпхарта хвыц дадынхалитӏ. Швапшы ауи уахьчӏва уыста йылпыру. Урчыкъва Ася ужвыгьи лкытлагӏвчва пщыгӏв лыцта Алашара жвлара адкӏылара йапхъахауата йакӏвдыршуз агрантква йрыуата йгӏатыргаз ахчала арпхартаква гвындыргӏвытӏ. Ася арпхарта йапхъахауа сквш дъадзынхалуаз айхӏара тшылбжьун, акъвыльейраква, акъвышраква ллырдыруан. Йауа ухӏварыквын, ауатра уштанхауи ари агӏвгадзгара щарда рызбжьапӏ. Йапшым алитература, интернет йыргӏвуа дапхьун, дазцӏгӏун. Швабыжта йгӏалцхърагӏатӏ Алашара нхагӏвчва ауыс йаззыкъвльайу агроном кьангьашра дъарзыгӏарщтийыз. Йапхъахауата ахъа ангӏаджвыквхӏцӏагӏвац асхъангьи Алашара йгӏайыз агрономгьи швабыжта дгӏахӏцхърагӏатӏ. Йшатахъу, йанатахъу, хӏадгьыл йангӏалуаш, йлацӏауаш швабыжта йгӏахӏайхӏвыз хӏылахӏкӏтӏ, йгӏахӏайхӏвыз швабыжта йгӏахӏцхърагӏатӏ. Акыт хӏантыцӏра асхъан арахь ари атеплица дуква зымугьи хӏразцӏгӏитӏ, хӏрачважвитӏ, рахӏа йшагъьхуш, анси мшгьи, анси сквшагьи ажвлаква рахӏа бзита йъагӏахӏахвуаш, рахӏа бзита йанхӏыргӏалуаш, хӏитахӏхуа рахӏа йайгъьума, йхӏхъвгӏауа рыцӏа йагъьума, хӏазазцӏгӏитӏ, тшыгӏбжьаркӏвитӏ. Адгьыл йаутуа ажвлаква рнадзара бзи йызлара атахъыпӏ. Урчыкъва Ася лара йгӏатылхуа ажвлаквагьи йылхвгӏауагьи йлалцӏауамца дапшитӏ, йашӏлырпшитӏ. Ауи апхъала дзымпшыс жвлаквакӏ дрынйарыгьи йгӏалахвитӏ. Сынчӏва йхӏымаджьащахъвадзата абарт ажвлаква гӏахӏахвын йлахӏцӏатӏ, хӏапшуаштӏ. Арт зымгӏва шабгу чыбджьыблыпӏ. Абари аъара квпшыра лахӏцӏатӏ, абана апщархӏачкӏвынква рпны йырту абарат ракӏвапӏ. Зымгӏва шабгу чыбджьыблыпӏ, абар араса дзата йгӏаршӏалитӏ. Хӏызщцакваз йгьрапшым, гьама? Арт хӏызщцаз йгьрапшым. Абарат зымгӏва шабгу джьащахъвадзата йгӏабауа йгӏахӏахвтӏ, арт лахӏцӏатӏ. Уахьчӏвала йлалцӏаз акамбыста, апӏатӏрыжан, ачыбджьиква йгӏакӏылста тӏакӏв тшангӏащтӏырхра ауатрала йатылрыпахуаштӏ. Йлазцӏара зтахъу ауагӏагьи йырхвгӏитӏ. Ауи амщтахьла арпхарта наша лалцӏахитӏта апхкӏ ауи дацрахӏвапӏ. Ася арпхарта дадынхалуащтара сынчӏва 5 сквша цӏитӏ. Акъвлеракви акъвышракви щарда лдырхьатӏ, ауаса ауи йшылхӏвауала, йыздырыз нахъапӏ хӏва угӏашӏамсуата йанакӏвызлакӏгьи ухъа уадынхалра атахъыпӏ. Щардадзагьи гӏаздыртӏ ашӏыцраква. Цӏабыргыта йбхӏвушызтын, помидор, наша йара зджьара апны йацылацӏа гьауам рхӏвунта зизамуазгьи гьгӏасгвнымгӏвуазтӏ. Йара помидор ачымазагӏвра анаша, апомидор апны йбзыгӏахчахызтӏ хӏвата бадынхалырквын, анаша апныгьи йбзыгӏахчахуам. Анаша аргӏвитӏ, йшкӏвокӏвадза йцитӏта кӏара бзазымхахуа йгӏанхитӏ. Ауи шабакӏуаш хъагьи зымгӏва шабгу гӏадыртӏ. Урчыкъва Ася лырпхарта аткван апны йылхвгӏата хъвшвыкӏгьи рбзикакӏгьи гьадылгалуам, апсабара лыдзква ракӏвпӏ йгӏалырсабапуа. Ахъваца хвыц-хвыцта йпххыта анаша анлапцӏауа анаша щапӏы йацӏапцӏарквын, швабыжта азагӏвата йахъвитӏ. Ауи ацкӏыс удобрение бзигьи гьайауам анаша. Хӏапхъанчӏвиква йшырчпуз хӏыргвалашвахитӏ, хӏайкьангьашитӏ, ауи хӏа йхӏыму хӏа хӏщапӏы йыцӏагылу акӏвымкӏва удобрениегьи гьнахӏырдзум атеплицаква. Ари арпхарта чкӏвын аурала 10 метракӏ, аганлагьи 3 метракӏ йнадзитӏ. Ауи ахвыц йгӏалнатуа атшыгӏвра атгӏачвагьи ахӏыльчвагьи зымгӏва йрызхъитӏ. Ася йапхъахуз асквшква зъара гӏалнатуа зынгьи йгьылмырхъвыхуазтӏ, цӏыпх йлыма джьащахъвахан йгӏалпхьадзатӏ. Аунагӏва йгӏанылжьыз лъахӏыльчва йрылтыз акӏвымкӏва анаша сом 1023 ахв лтирныс лылшатӏ. Ауи аттира мурадта лпахь йылмыргылуата, йыззгӏаджвыквылцӏаз лтгӏачва йцкьу йкъауату ауатра лыдзквала йадылгалырныс акӏвын. Ася бзи йылбауа, йлымаджьащахъву ауыс дадынхалитӏ, ауи акӏвпӏта йгьылчвыбаргвым, лгӏапсарагьи дайгвыргъьахитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз асабша Черкесск апны йцӏасхаз агӏапын джьармыкӏьа акӏвшатӏ. Араъа ахвгӏагӏвчва рыхъазла афачӏв пкъыгӏваква йырхъазымкӏва йыртахъу щарда: жвла, адгьылрыбзига, промышленна пкъыгӏва, датшагьи ртиуан. Хӏреспублика йауу ахӏаракьачпагӏвчва ракӏвымкӏвагьи араъа агвла регионква, Москва йауата зтичӏвква гӏазгыз 120 йнадзауа фермерызтӏ, млыквырхӏаразтӏ, йапшым абзазага пкъыгӏваква гӏацӏызщтуа ракӏвызтӏ ртичӏвква гӏадыргалтӏ. Атйыртаквакӏ рпны акьазу ауыраквагьи азнакӏкӏуан. Къарча-Черкес аршӏыйара гвыпква йгӏадырбаз аконцерт агӏапын джьармыкӏьа арыпшдзатӏ, ахвгӏара тира йалаз ауагӏа рнашхква гӏащтӏнахтӏ. Дарыкъвакӏта йтагылу азъазара апхьарта хӏкъральла йакӏвшуз асквш 2021 Россия Федерация йагъьу апхьара гӏанаршартаква зхьзу анкъвакъвра апны алауреатква рсатыр йалапхьадзахатӏ. Ари йаквшахӏатхауата апхьарта сертификати адипломи гӏарквнадыргатӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Псыжв кыт азъазара апхьарта сабита 300 гӏвапхьитӏ. Араъа цнархаракӏла йрыдынхалитӏ скрипка, фортепиано, ауагӏа хъамапсымаква рхъвшара, гвыпла ауарад хӏвара, ахӏвра йгьи суратхӏврала ахъвшараква. Йзапшнархаразлагьи асабиква рдахӏвраква швабыж йбзипӏ. Араъа йгӏайуа ачкӏвынчви ахӏвсси дырра цӏула шрыртуа йгӏанарцӏабыргитӏ ауат йапшым анкъвакъвраква рпны йзынадзауа апхъагылараква. Ари йахъазымкӏва ауи йаквшахӏатхитӏ щарда мцӏуата апхьарта йгӏарквнадыргаз Россия Федерацияла йагъьу апхьара гӏанаршартаква зхьзу анкъвакъвра алауреатра. В прошлом 2021 году по результатам исследований. Йагӏвсыз асквш 2021 Эксперт Медиа Групп адепартамент йакӏвдыршаз архъвыхраква ргӏарбарала хӏапхьарта хӏкъральла йакӏвшаз анкъвакъвра Россия Федерацияла йагъьу апхьара гӏанаршартаква лауреатква рсатыр хӏалапхьадзахатӏ. Архъвыхыгӏвчва рахӏа гватра ззалырхуаз анархараква йрыуан асабиква дыррата йрыхӏтуа анадзара, хӏапхьарта нхагӏвчва ръачӏвагӏадырра, хӏапхьагӏвчва ранчви рабачви рразыраква, ачкӏвынчви ахӏвсци агвыргъьахъв мшква йрылалуи йрыламылуи. Арат шабгу хӏанархъыс акӏвпӏ алауреатква рсатыр хӏаналарпхьадза. Ари акӏвымкӏва анкъвакъвра хӏшалаз гӏазырцӏабыргуа асертификат гӏахӏквнадыргатӏ йгьи алоготип гӏахӏрысабапырнысла хвитныгӏа гӏахӏнаттӏ. Хӏнатраква рпны ахабар шхӏрадзахьазла, Псыжв кыт азъазара апхьарта шӏыцта йыруыхвитӏ. Ауыхварнхараква ацӏакӏвшауа апхьагӏвчва гвып-гвып йшата заманкӏла йъандыргӏалыз апещква рпны йапхьитӏ. Гитара асра тшазызбжьауа асабиква дарыкъвакӏта акультура тдзы йцитӏ. Ауат дрыдынхалитӏ Кульбакина Елена. Елена Анатолий йпхӏа Псыжв кыт азъазара апхьара дынхауищтара сквш 24 цӏитӏ. Дырра зылтыта ари амапсыма йазъазата йыцӏылщтыз рпхьадзарагьи швабыж йщардапӏ. Абар ужвыгьи ауи зыхьыз йызнымкӏва пшдзата йзыргарныс йахадзахьаз ачкӏвын Большаков Данил Пскваба къала апны йакӏвшуш анкъвакъвра дазылрыхӏазыритӏ. Вообще, я в третьем классе, но я занимаюсь 2 года. Сара йхпахауа класс сцитӏ. Агитара сасуа тшазызбжьарныс апхъала Черкесск къала йагӏвбахауа амузыка апхьарта фортепиано хъвшара сгӏалгатӏ. Йызнымкӏва анкъвакъвраква срылалтӏ, йапшым агылартаквагьи агангьи йгӏазгтӏ. Ужвы съапхьауа агитара ансамбль ахьызлагьи йызнымкӏва йапшым арегионква йадыргалуз анкъвакъвраква срылалтӏ. Ставрополь, Псхваба йгьи Москва къала спссгӏатӏ. Арахьарат анархараква лазъазара апхьарта йцауа асабиква рыпхьара сахӏатква ари атдзы апны йадыргалитӏ. Ауаъа унашылырныс уахамдзаскӏва йапшым амапсымаквала йбыжьдыргауа амакъым пшдзаква гӏаугвыквгӏвитӏ. Маргиева Фатима дыздынхалуа ачкӏвын Тиков Астемир Адыгьахӏабла дгӏатыцӏитӏта ансимшы дгӏайитӏ. Арыпхьагӏв лажваквала ачкӏвын ршӏыйара ду йылапӏ. Дукӏ мцӏуата ауи хӏреспубликала йакӏвшуз анкъвакъвра апны йапхъахауа агыларта гӏатигатӏ. Архъвахыгӏвчва гвып йрылаз апредседатель йгӏайгаз ажванахъала Майкоп апны йакӏвшуш амузыка рдырра гӏазыцӏызгуа апрограмма «Музыка асра азъазара агӏапын апхьарта» даларцӏатӏ. Апхьарта нхагӏвчва рапхьара сахӏатква акӏвдыршалуз атып тшъапсахыз акӏвымкӏва рынхара апны закӏгьи тшгьампсахтӏ. Йара ауаса йазгӏашыкъта асабиквагьи арыпхьагӏвчвагьи азъазара апны анадзара хӏгӏаква йырзачӏвырхъитӏ. Ара хӏайхищтара хӏшынхуз апш хӏынхитӏ. Закӏгьи тшгьампсахтӏ, хӏсахӏатквала зымгӏва хӏынхитӏ. Асабиква шхӏызгӏайуаз апш йхӏызгӏайитӏ. Йщардагӏвымызтын йгьмачӏым, Аллахӏ йбзирала. Йшасрыпхьуз апш ауаъа араъагьи йасрыпхьитӏ сольфеджио, теоретический дисциплина йгьи къвабыз йасрыпхьитӏ. Къвабызла йасрыпхьауа асабиква агӏвгӏвы надзитӏ. Асабиква саби бзипӏ, зымгӏвадзугьи йыртахъыта йгӏайитӏ, йрымаджьащахъвата йгӏайитӏ. Анкъвакъвраква тшазхӏрыхӏазыритӏ хӏашӏамсуа. Анкъвакъвра йпхьадза асабиква гыларта гьгӏатрымгауата йгьгӏанхум. Ауат къвабыз асра йазрыму абзибара рарыпхьагӏв йалалырхӏвауа, йайххарныс дащтата, йылдыруа закӏгьи рыглымжьуа дрыдынхалитӏ. Дайана, щардацӏума акъвабыз асра тшазыбжьауищтара? Уже 3 сквша сгӏайитӏ араъа. Са швабыжта йсгвапхитӏ, тӏакӏв сгӏапсун, уацӏыхъван сащцахуан мачӏ-мачӏымца. Апхӏвыспачкӏвын ларыпхьагӏв йшгӏалылкӏгӏауала, ари азаман ауацӏала ауат змакъымкӏ бзидздзата йзасуа тшырбжьахьатӏ. Апхьарта ауацӏала йапшым ахъвшараква рпны асабиква йрыдынхалуа арыпхьагӏвчва рызбжа сквш щарда йынхауата швапха бзи зырхӏаз ачӏвагӏагӏвпӏ. Ауат зыдынхалуа сабипхьадза тшыздыркӏылыз ауыс йшазъазахуш йащтата йрыдынхалитӏ. Аджьба Кьанжыла, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Не консервируйте свое здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z – это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8 800 533 90 82. Черкесск, встречай! С 19 марта по 24 апреля выставка динозавров до нашей эры. ТРЦ «Панорама», улица Кавказская, 37, категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет прием заявок на участие в телевизионном марафоне-фестивале молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать свое видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе смотрим.ру в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споёмте, друзья! Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. «Сгвала акӏьанджьква» зхьзу акӏьанджь гӏарбара Къарча-Черкес Республика суратгӏа галерея апны йгӏакъдхан йакӏвшитӏ. Кӏьанджь зчпауа ршӏыйагӏвчва 35-гӏв йрынхарата швкӏы айхӏа злаз ари гӏарбара агӏахътӏра йалан Къарча-Черкес Республика культурала аминистр Агырба Зураб, амузей-заповедник адиректор Эльканов Хаджи-Мурат, Москва йгьи агӏвма къральква рпны ауагӏахъа гӏарбараква дызгалуа Пчельникова Светлана. Агӏарбара дызгалыз Неминуща Ирина лакӏвпӏ. Акӏьанджь азъазара йхънахуа щардагӏвы джьащахъвара ду азрымата араъа йгӏарбу анхараква йырпшуан. Адгалагӏвчва ауат рыхъазла экскурсиягьи акӏвдыршатӏ. Акӏьанджь гӏарбара апрель 28-дза йакӏвшуштӏ. Ахӏвра азъазара хореография хӏва йапхьитӏ. Ари анархара зыму Джьащахъва Къвайдан абзазагӏвчва хвыцква рыхъаз акультура тдзы апны ахӏврала кружок акӏвшалитӏ. Къвайдан кыт акультура тдзы апны ахӏвра бзи йызбауа асабиква рыршӏыйара тшауацӏны дрыхуа ахореография кружок нхитӏ. Уахьчӏвала араъа йгӏайуа ахӏвссаква 10-гӏвыкӏ йнадзитӏ. Абжьагӏвы Бабоев Азамат йшихӏвауала, ачкӏвынчва зны гӏван йапшитӏта йкӏадрышвхитӏ, ауаса апхӏвыспачкӏвынква йазгӏашыкъта йахъдымрыпауа йгӏайитӏ. Мурат Азаматович хӏара адвиженияква шхӏчпуз хӏва йбжьитӏ, йалайцӏитӏта хӏахӏвитӏ ауасагьи, джьара хӏцатагьи араъагьи. Иногдагьи гӏагвынгӏвуан йахӏвитӏ, сесквата йгӏахӏйырбитӏта, каждый пны днаскӏьитӏта йгӏахӏйырбитӏ, ауаса тшахӏбжьитӏ. Бзи збитӏ сгӏахӏварныс. Санхвыцызгьи стахъын, ужвыгьи стахъыпӏ. Асабиква ари йапшу акружокква рпны закӏы тшазырбжьарныс лшара анрыму швабыж йбзипӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат анархараква зымгӏва тшрыхьадыргӏвазитӏ, рдунейпшыща тшауацӏнадрыхитӏ. Рыцӏа йхъадахугьи йызквыргӏапсу, бзи йырбауа ауыс гӏадырнахвырныс рылшитӏ. Ари акружок апны ахӏвра тшазызбжьауа агвып зымгӏва апхӏвыспу йгӏалцӏла агӏахӏвыщаквагьи ауат йрыквыргӏапста йлырхитӏ. Са санхвыцызгьи зымгӏва сахӏвуан, арапны йгӏаныздыр ара йшахӏвуа саргьи сгӏайын сшызбжьауа салагатӏ. Пшдзапӏ хӏахӏвра. Ахьызква ачӏвыйа йара швызлахӏвуа, хӏхӏвастӏ? Девичий танец, аварский танецгьи уже хӏыргылитӏ. Рыцӏа йбгвапхауа ачӏвыйа бара? Аварская. Ауи ачӏвыйа рыцӏа йызлагӏалбхуа? Ну, апны движениеква резко, ну, рыцӏа йласыпӏ. Щта. Атшыбжьараква мчыбжьыкӏ апны зны ашвахьала йакӏвдыршитӏ. Ахӏвссаква йазгӏашыкъта агӏахӏвра азъазара тшахьадыргӏвазитӏ. Ауат йапшым аконцертква рагӏан ауатыкв йгӏаквылта йзыгӏахӏвуаш акӏвымкӏвагьи, ащхъа пхӏвыспа лчпаща апшдзара рансимш бзазара апны йгӏарныпщлуштӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 23 адунейла акнига амш дырхьапӏитӏ. Ари амш архьапӏара асквш 1995 Париж йакӏвшаз йхъаду аконференция апны ЮНЕСКО акнигакви ауат равторкви ауагӏа хвы шырзырчпуш йалкӏгӏата ашӏаква апхьара дшадыркӏылуаш йащтата йщаквдыргылтӏ. Хӏызту азаманла агвыргъьахъв мшкъральта 100 айхӏа апны йдырхьапӏитӏ. Акнига ауи аавторства хуитнагӏари рымш агӏаталымта йадахӏвуата уахьчӏва астудия дгӏахӏрайгватӏ дукӏ мцӏуата йапхъахауаз книга адуней йгӏаквылыз агӏвгӏвы, Къарча-Черкес Республикала чӏахӏра хьзы зму акультура нхагӏвы, аактер Быджь Амир. Уыщымта бзита, Амир. Рахӏагьи бзита. Амир, йагӏвсыз асквш адуней йгӏаквылтӏ унапӏыла агӏвыраква зыншвалыз абаза бызшвали урышв бызшвали йапхъахауа укнига «Сара сымгӏва». Йапшым ажанрквала йалу акнига апрезентация сынчӏва февраль мыз йакӏвшатӏ, йшгӏадыруа апшта зымгӏвагьи. Ауи агӏацӏщтрала мурад шузгӏашӏыхази ушадынхалуази гӏауымыргвалашвахума? Ауи агӏвыра ахъа йгӏаджвыквылуа уже йаъахым эпистолярный жанр зырхӏвауа апхъала асальамшвъаква ангӏагӏвуаз апны йгӏашӏарышвта агӏвыра бзи йызбун. Ужвы заман апӏ йанахӏгвынгӏвыхуа ауи заман шбзийыз. Ужвы ателефонква ангӏаджвыквыл асхъан ауи эпистолярный жанр зырхӏвауа йыдзтӏ. Ауи асхъан арма хӏаъазтынгьи, апхьара хӏаъазтынгьи, хъарарта кӏаджьара хӏаъазтын, хӏаргванчваква, хӏсриква, хӏгӏвызачваква сальамшвъан хӏызлабадыруаз. Асальамшвъа ари хъахӏара бзикӏ гӏауыртуашта апшта хӏазпшуан, хӏгвжважвауа, хӏпсы зыгвжважвауа. Азджьакӏ айшыста йыргӏвуан, азджьакӏ ауырата йыргӏвуан. Абауаъа йгӏаджвыквылын сгӏвыраква бзи йызбун сальамшвъа згӏвныс, сгӏвызачваква йырзызгӏвныс, тӏакӏвгьи зегьи йаласцӏахта, йсырбайата. Абауаса сгӏвуамца ауи йаныдз асхъан сымшгӏвыраква хӏва йсырхӏан атетрадьква рпны сгвы йгӏанагквуз рыцӏа хъадата йызбуз ари сбзазара апны схъвыцраква, сгвгӏанаграква ауаъа йансцӏауа салагатӏ. Ауат йазнакӏкӏва-йазнакӏкӏвамца уацӏыхъван публицистикагьи бзи йызбун. Йара сгвы йтан журналистика сыцӏалта ауасагьи сапхьапӏ хӏва, ауаса сымгӏва датшала йцатӏ, суратчпагӏвта сапхьатӏ, ауаса ауи сгвтара гьымдзтӏ. Ауи ацӏыхъван хъвссауамца йшгӏамгӏвайсызла амгӏва ари акнига хъвыц йазгӏайтӏ. Апса Фатӏимат, Аллахӏ дылзыразхатӏ, аредакция дынхитӏ, дынхун ауи асхъан, ужвы щарда мцӏуата дакъвыцӏхтӏ. Ари апш амаль сымапӏ, лхӏватӏ, кӏара уымазтын, спьесаква згӏванща, ауи апхъала театр хӏанхуз, театр йсхӏватӏ, щарданы ауи абаза драматургия уыжвгӏанчӏви тема гьхӏымамызтӏ. Ауи апш тема хӏырбара ахъаз хӏара-хӏара йгӏагӏвыхуан. Ауи саланахӏван ауи апш гӏвба-хпа спектакль сыман. Ауат йхӏазыркваз йсымаз уацӏыхъван Керим йуысара схънахын, Керим сазйыргвышхвуан, уысаквакӏгьи згӏвуа салагатӏ, ауаса суысара тӏахсапӏ, рыцӏа йлальапӏ, саргьи садгылхитӏ, ауаса ауи сгвгӏащтӏыцӏра апны йгӏашӏанарышвын апрозагьи, апроза хьылагьи, ауаса апроза рыцӏа йщардахатӏ. Амир, акнига апны йшухӏваз апшта ахӏвахраквагьи аншвалтӏ, ууысаквагьи аншвалтӏ, апьесаквагьи аныпӏ. Акнига са сапхьатӏ, схъатала йсхӏварыквын рахӏа йсгвапхата йаъу ахӏвахра «Байконур» акӏвпӏ. Йшспхьадзауала, психология бзи йызбауа апхьагӏвчва ргвы йнадзушта акӏвпӏ йшаъу ауи ахӏвахра хвыц. Ауи ахӏвахра апны уара афыр хъада йыла йыцӏсуа ауи алахӏвараква дгӏазцӏсуаш абгу уара ухъатала йубатӏ, уара уакӏвпӏ йафырхъаду ухӏвауаштӏ, ауи акӏвма? Агӏвыра апны щарданы хӏапхьитӏ, ауи йара йгӏазквчважвауа Байконур СССР акъральыгӏва шмычхъаз, ауи дурата йамаз, ауи уагӏахъата йызлаз акъом, ауи хӏыла йыцӏсыз, ауи абзазара шаъаз, ужвы йгӏанаршӏыцхитӏ, ауи атурых гӏахъынхӏвыхитӏ рхӏвитӏ. Ауаса абар ари айсраква йкъьыркьа гӏазлыцӏуа, ауи асхъан хвы йаъаз ащаквгылраква, ауаса хвы ззырымбата уацӏыхъван акъраль намцӏкӏла асхъан йгӏатадымрышвкваз агӏаншараква ужвы йгӏанаршӏыцхитӏта ауагӏа пшӏанаргылхитӏ. Ауи асхъан акъральыгӏва политика ауагӏахъаква ащтаныкъваныс, бзи йабабаныс, йабадырныс акӏвын йынкъвнацуз. Ужвы йцӏыхъвахауата гӏвыракӏ згӏвытӏ «Амгӏарчӏаджьагӏв» хӏва йапхьауата, йахьызта. Чрыхъвчпагӏв хӏва гьсзыхӏвушым, ауаса «Амгӏарчӏаджьагӏв». Йгӏазквчважвауа асюжет, йшпасхӏвуш, йрацӏапӏ, цӏоларакӏгьи апш гьамам. Самгӏа сыщхъва гӏацӏщтын, амгӏарчӏаджьагӏв йпны сцан, армель лыгажвкӏ ауи асхъан анхарта ацхъа дынхауата, ауи самгӏа сызйырчӏаджьхтӏ. Ауи ужвы сгӏазквчважвауа амгӏа шйчпахуаз акӏвпӏ. Ауи амгӏа анйчпахуа асхъан йъабащаква, ауи ъамапсымата йымаз, дызлаъабуз, ауат злагӏайрысабапуаз агьиква сгӏарыквчважвитӏ. Ужвы ауат ансхӏвауа асхъан, ужвы хӏанчӏвиква йгӏадымрысабапхуа ажваква йгӏахъйырышвтын, йцӏйырсан, ахӏвспа гӏайахвын, ахӏвспа дзархӏвала йцӏпикъгӏан, ауаъа йцӏйырсаз апны йбжьайдзахтӏ, хӏвспа пынцӏала ауи йацӏайгвахтӏ. Ауи абарата йчпауагьи зымгӏва хьзамата акӏвпӏ йшаъаз. Ужвы ауи хӏгӏважванчӏвиква хӏпынгьи йыдзта йхӏархӏвауаштӏ. Урыс бызшва гӏаладыршвауамцара гӏайхӏархӏвитӏ. Чкумекель йпны угӏатыцӏта ауи йуысараква байарата йрылу зажвата. Абжа акӏвпӏ ужвы хӏа йхӏзгӏарысабапхуа хӏа хӏабанпара. Хӏа хӏымщтахьла йгӏайуа ауи хӏа йхӏрысабапуа абжа акӏвпӏ. Анахьанат уымщтахь йгӏайуа ауасамцара йдздзауата акӏвпӏ йшцауа. Ауи ажваква ангӏаурысабапра, ауи ажва днапхьара асхъан ари абызшвагьи хӏымапӏ, ари ажвагьи хӏымапӏ хӏвата йгӏаргвалашвахпӏта, сиздырума, джьакӏы йырхӏвахпӏ, йа йгӏанхапӏ хӏыбызшва, йгӏащаквхапӏ, ауи хӏыззыгвжважвауа йапхъахауата. Амир, ауи ужвы уыздынхалуа агӏвыра йгьи ауи акӏвымкӏва йугӏвуа ахӏвахраква шабгу ужвыгьи зны книгакӏ апны йанургӏалта йгӏацӏущтырныс умурадума? Йсгвыгъапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, Аллахӏ хӏзуадара хӏитӏ, хӏапхъахьыла Чкӏала Пётр Константинович йгвгӏанаграква ари скнига ахъаз апш ажва йхӏвапӏ гьсымхӏвузтӏ. Ауи бзита йаразыра нызбасхъан къвадам гӏасшӏайцӏатӏ ухӏвауаштӏ. Хӏапхъахьылагьи ауи йагъьу акритикква дрыуапӏ хӏреспублика йахъазымкӏва Россия апны, схӏварыквын сгьгӏващушым, йгьи йахъсшвашвауата йгьсхӏвушым ауи. Ауи дзачӏвызлакӏгьи йхӏдыритӏ. Ауаса ажвала, ажвапхъала данаквчважвара асхъан са ажва магӏныкӏ амапӏ, суагӏа рыхъаз йсчпапӏ йгӏайуа азаманлагьи ауи апш гвыгъа сымата Аллахӏ йгӏахӏдарыхӏв хӏапхъахьыла ауи. Аллахӏ дузыразхатӏ, Амир, угвтараква, умурадква шабгу Аллахӏ йгӏаудайрыхӏвтӏ. Апшыгӏвчва, хабаква йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Къарча-Черкес Республикала ачӏахӏра хьзы зму анхагӏвы, актер, агӏвгӏвы Быджь Амир. Аспорт ахабарква. Дукӏ мцӏуата Псыжв кыт йауу хӏспортсменчӏваква Адыгейхӏабльа йакӏвшаз Къарча-Черкес Республика боксла апхъагылара апны йапшым агылартаква гӏатыргатӏ. Анкъвакъвраква шакӏвшази ачкӏвынчва тшшгӏадырбази йащтагӏайуа агӏвыра апны. Хӏачӏвыкъва Азамат дыздынхалуа абоксерчӏваква рдахӏвраквала йызнымкӏва хӏдыргвыргъьахьатӏ. Ари азынгьи Адыгейхӏабльа апны йакӏвшаз Къарча-Черкес Республика боксла апхъагылара апны ауат гӏальаматта тшгӏадырбатӏ. Анкъвакъвраква йрылан Хӏачӏвыкъва Азамат йбжьагӏвчвата 13-14 сквша йырту агӏвгӏвы. Йапхъахауата закӏ хӏымапӏ, йгӏвбахауата агылартаква пщгӏвы хӏымапӏ, йхпахауа агылартаква хгӏвы хӏымапӏ. Ну, йхӏахьан абойквагьи, рахӏа йсхъмаштылуа абой Абитов Адам хӏва 80 килограмм дайсырсуан, ауи йбойква чвгьан за выход в финал. Чвгьата йхӏахьан йбой, ну, бзита тшгӏайырбатӏ. Аллахӏ йхӏвузтын ауыгьи СКФО дгӏагарныс хӏгвыгъапӏ. Датшагьи схъмаштылхуа финальный бой Икзеков Малик дайсуан. Чвгьата дайсытӏ, йджьасщатӏ, рахӏагьи, йшпабасхӏвуаш, йгьйсгвапхатӏ шайсыз. Ачкӏвын чвгьатагьи дгӏапсатӏ, хбойкӏ йчпатӏ. Ну, йгӏвбахуа агыларта акӏвпӏ йгӏайгыз. Аллахӏ йхӏвузтын ауыгьи СКФО дгӏагуштӏ. Йапхъахауа агылартагьи Хӏаджвыкъва Азамат хӏва дхӏымапӏ ацӏай на 70 килограмм. Ауыгьи йапхъагылу гӏайгатӏ и СКФО дгӏагуштӏ ауыгьи. Анкъвакъвраква спортсмен щардагӏв гӏалалтӏ. Анйаракӏ ацкӏыс анйаракӏ рахӏа йджьащахъвата ачкӏвынчва ркъарукви ркъвльийри бзита йгӏадырбауа апхъагылара чвгьата йазабакӏуан. Соперник был хороший, нормальный. Бокс 3 сквша цӏитӏ тшазызбжьауищтара. Сызцанкъвакъвуаз бзита дазыхӏазырын хӏанйара, са дакӏвдзакӏ сгӏайхьшватӏ. Йшатахъыз апш тшгьсзымрахӏазыртӏ. Ауаса схальатква гватра рзалсхуаштӏ, срыдынхалуаштӏ, хӏапхъала адахӏвраква сырзычӏвырхуштӏ. Са сыззыразу хӏреспублика астарший тренер Ганшоков Шамиль и ари авозраст йастаршата йалырхыз Иван Павличенко хӏва даъапӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, чвгьадзата йгӏасыцӏагылтӏ, асборква хӏаздрыхӏазыртӏ йхӏыцта, дара гӏайуа, хӏа хӏрызцауа, ацӏайква чвгьата йхӏыздрыхӏазыртӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Боксла секция йгӏайуа ачкӏвынчва шӏаква бзидздза йнадзитӏ. Рахӏа йайцӏбадзу Азамат дыздынхалуа ачкӏвынчва хвыцква 7 сквша йыртапӏ. Ауат ртшыбжьараква сахӏат 5 йгӏашӏарышвта амчыбжь ауацӏа гӏван йакӏвшитӏ. Азал йнашылгӏвацара абоксер хвыцква пхъа-пхъа тшладыршитӏ, йащтагӏайуата аринг йталитӏ. Араъа ауат бокс апны йхъаду атехника, акӏшащаква, уызцайсуа дшайчвухчара атахъу тшазырбжьитӏ. Аджьба Кьанжела, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалаз хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Аджьба Кьанжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускдза йхъалуаштӏ, ацӏх 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 1 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 16 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.